ar ymennydd allu rhyfeddol i ddysgu iaith. Wyddo Steve fod hyperpolyglots mwyaf y byd, sef unigolyn sy'n medru siarad nifer fawr o ieithoedd, yn gallu siarad 59 o ieithoedd? Ac nid fo ydy'r unig un. Dros y byd i gyd, mae miliynau o siaradwyr amlieithog, sef unigolion sy'n gallu siarad mwy nag un iaith. Yn wir, mae yna fwy o siaradwyr amlieithog na sydd na o siaradwyr uniaith, sef unigolion sydd ond yn medru siarad un iaith. Mae siaradwyr amlieithog yn cyfathrebu'n aml gydag unigolion o wahanol ddiwylliannau a chymdeithasau yn eu ieithoedd gwahanol. Wyddo Steve fod yna 7,117 o ieithoedd yn y byd ar hyn o bryd? Pob un mor werthfawr a'i gilydd. O'r ieithoedd hynny, Saesneg ydy'r iaith fyd-eang, ond mae Saesneg yn cael ei siarad gan fwyaf gan siaradwyr anfrodorol. Tsieinïeg Mandarin a Sbaeneg sydd ar niferoedd mwyaf o siaradwyr brodorol. Ond wyddos di hefyd, o'r 7,117 o ieithoedd sy'n cael ei siarad heddiw, bod 2,936 o danbygythiad, a bod gan 1,514 lai na 1,000 o siaradwyr brodorol, 467 lai na 100, a 151 lai na 10. Mae gan y Gymraeg ar y llaw arall dros 500,000 o siaradwyr, llawer iawn mwy nag unrhyw un o'r ieithoedd Celtaidd eraill. Mae rhan o lwyddiant y Gymraeg oherwydd y cyfleoedd cynyddol sydd ar gael i'r rhai sy'n gallu'r Gymraeg gael ei ddefnyddio. Mae Prifysgol Bangor yn cynnig llawer iawn o gyrsiau drwy gyfrwng y Gymraeg, ac mae mwy o'n myfyrwyr yn dewis astudio pynciau academaidd drwy'r Gymraeg yma nag yn unrhyw le arall. Drwy ddod i astudio ym Mhrifysgol Bangor, cewch y cyfle i fod yn rhan o'r llwyddiant hwnnw ac i fwynhau astudio, byw a chymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg a gwneud ffrindiau oes. Dewch i Brifysgol Bangor, dewch yn aelod o IMCB, dewch i fyw i neuadd John Morris Jones a mwynhau bod yn rhan o awyrgylch cyfan gwbl Gymraeg.